khulum kata khok tai buku som ang social tipra de borman no bebang no lam sogo ang tini nong buskan tangi ma phai kyamale sini do phano tui sini do pharok tini belai khai wana laijak kok bang laijak kok el laijak dopha komot thanai kya dopha guluk thanai kya dopha kamai thanai kya hai hini busuk de sangwan lai tong hai da ta khok tai buku o wana ma kotoni dopha no sosa hoi tu gui dopha no yok sama rena bagina ang tini nong busang ko phai sok paida nung bo khoroksa dopha na hamjangnai tai dopha no mothangnai mo songnai borok tamle hinba nung o video no tak nai tongo obo nongkha oboni kotor mari haike takuk tai bufung song norok tumung dofana hamjagi tongkhai dofana mothangna musung tongkhai dofani samung tangthine ang bai korna musung khai ani o channel no subscribe khadi tai bell icon no togri haike se norok mo hai video ketal nai mannai takuk tai bufung song ani puila tai paithak nahar mungkha hani bosano hani bubagara namphina obo bahai keng nai aboni lama ani thani tongo जों o lama tei himkai khamke no sini dopha yok sama manlai o lamani no framework ang tini norno kaisa ke sawi khanaranai ani takuk tai bukso habu bagrang na khe phan ganang na nangnai phan ganang na bai khai sak sai chung chukjak na nangnai sak sai chung chukjak nan bai khai ungna nangnai rungkurung rang thongkrak bupagara raida याखे पॉलिटिक्स ओ सिजाजाक साकनि कक हामसाजाक हुकुमो जों साजाक लाइबमा थांजाजाक हदा सिजाजाक ते तंग रायदा खाजाक हायके हाबुबो गरांनानि लामानि फ्रेमवर्क ओंखा हाबुबो गरांनाखे फान गनांना नांनाय फान गनांनाखे साक साइचुं चुकजाक ना नांनाय साक साइचुं चुकजाक नानि बागैखे रोंगोरोंना नांनाय rang thongkarak na nangnai bogra raida yakhe politics o sichajak na nangnai sakni kok hamsajak na nangnai hukumu mukumu chung sajak laiboma thangchajak hoda sichajak tai tong raida khajak framework o sajak kaisar akol bai kuplung khai sak saichung chukjak nai sak saichung chukjak ngai man khai phan ganang khai habu bogra ngai man nai tumung no video na hamjak khe tai dopha no yok samar na musung khe ani o video no like khaidi comment khaidi tai kebang khai share khaidi hingke tini asu nong situ norok bebang no kaham koreng khai tongbai di kubui kethar keserang tai korengui tongdi tipra dopha dakti no yok sama man situ asu jora no bebang no khulumbai kya tai hambai